Aren ka labutaani, inna président Blaise Compaoré e Dadis, ɓe yawno ndaarugol on ka labutaani. Oui, ɓe yahi. Oui, ils sont partis. Et à l'occasion, le président Moussa Dadis Camara a pris votre pied pour vous demander pardon. Ko ɗon président Moussa Dadis Camara jogii on koyngal ngal, lanndi on, tori on. Ɓay woni docteur expliquani mo no mi ardi noon, soigniral noon, à la dernière minute. O wi à la dernière minute, ɗo ila c'est bon, ɓe ɗumani lan, ɓe soigni lan, parce que hari ko faandi jooni hakkunde an e mayde nden. Quand le docteur l'a expliqué comment je suis venu, bon, après, jusqu'à la dernière minute qu'on l'a envoyé, j'étais très proche de la mort, qu'on l'a expliqué comme ça. On saa'i, Blaise Compaoré, no moodi, Blaise no waɗde ni hoore nde, lan waali. Blaise Compaoré a remué sa tête comme ça. Moi, j'étais couché. Après, on saa'i, président Dadis, donc, lan koyngal. Ah, yo mi accan Allah, mi accana mo ley ɗo. Le président Dadis a pris le pied ici, là. Il m'a dit de demander pardon à cause de Dieu. Oui. Est-ce que vous savez que il y a un adage qui dit que qui s'excuse s'accuse ? Si tawi hiɗan anndi kala toriiɗo yaafuyee, haray woni woodi ko bonni. Way, non woniri. C'est comme ça. Ɗon torataako yaafuyee. Sinon, si vous ne gâtez pas, vous ne demandez pas pardon, hein. Est-ce que le président Moussa Dadis Camara pouvait vous demander pardon s'il n'était pas mêlé dans cet événement du 28 septembre ? Est-ce que hari o torayno yaafuyee si tawi o tawaaka 28 septembre ? Waawataa wonde. Ça ne peut pas être. Merci. Alors, tout à l'heure, on a tenté d'humaniser le président Moussa Dadis Camara en disant qu'il a de la compassion pour vous, il vous a apporté vraiment du bonheur à l'hôpital. Jooni, naane ni ɓe innuno, hay Moussa Dadis Camara no aɗen ni, o yahi, o yurmini on ka labutaani. Ko ɗum ɓe wowli ɗon. Ay, ɓe wowli ɗum ɗon. Ko fii kufrugol mo. Ça, c'était pour couvrir. Est-ce que vous savez que dans la soirée du 28 septembre, le président Moussa Dadis Camara avait organisé un dîner dans un hôtel de la place, au cours duquel il a invité des journalistes où ils ont mangé et bu ? Il n'y a pas ce qu'ils n'ont pas fait. O si tawi ɗon anndi on kiikiiɗe ɗon, Moussa Dadis Camara waɗuno goɗɗum e ka innete dîner kon ɓe yehi. Il a organisé un dîner. Ɓe yehi, ɓe fotti ɗon e yimɓe ɓen, ɓe jooɗi ɗon, ɓe nafi nafakaaji façonji ɗin fof kiikiiɗe ɗon. Si tawi a yiino ɗum kadi waɗno, o noddi ñokondooɓe makko ɓen. Ɗum ɗon hari mi anndaa. Non, ça, moi, je ne savais pas ça. Est-ce que c'était une façon pour vous d'avoir de la compassion pour les victimes de ce massacre ? Est-ce que ko non woni yurmineede heɓɓe masiiɓe ɓen, si tawi ɗum no waɗi? Wonaa yurmeende masiiɓe. Non, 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 ça, ce n'est pas la compassion, ça. Est-ce que, après ce massacre, il avait le droit d'organiser un tel dîner, s'il estime vraiment ? Est-ce que mo duwano waɗde ɗum ɗon? E ɓaawo ko yimɓe ɓen masimbinaa kon, kamɓe ɓe jooɗoo ɗon, ɓe ñaama, ɓe yara, ɓe fija ɗon. Est-ce que ɗum ɗon no duwano waɗde? Jara ko ɓe waɗi ɗum ɗon ko seedude ɓe weltike ko faalaa kon waɗi. Bon, s'ils l'ont fait, c'est pour dire que ils sont contents de ce qui s'est passé. Merci. Est-ce que vous savez qu'au cours de ce dîner, il a déclaré à la presse qu'on ne pouvait pas maîtriser cette armée, que lui-même, il ne maîtrisait pas cette armée, et qu'aucun civil ne pouvait maîtriser cette armée ? Wo fenndo on saa'i ko ɓe wannoo ɗum ɗon, ɓe gay, ɓe yari, ɓe ñaami, ko nde ñande kadi o wolani humputeeɓe ko yalli ɓen presse on, hay gooto waawataa marude on armée, waawataa hiɓɓude ɗen l'armée ɗon ɗon maɗe. O civil jo waawataa ɗum. C'est mal traduit. C'est mal traduit, Monsieur le Président. Aucun ne peut, même les civils, ce que vous avez dit, non ? C'est pas seulement ça. Est-ce qu'il a appris ? Oui. Wo si a nani, je l'ai dit. Si mi nani. Si on nani, ko ko ɓe waɗuno ɗum on soirée maɓɓe ɗon, ko ɓe yarno ɗon, ɓe yari ko ɓunni. O innuno, hay gooto waawataa marde ɗen l'armée ɗon, mara ɗe e heƴa e junngo. Monsieur le Président, je vais les Reprenez, s'il vous plaît. Reprenez. Reprenez. Est-ce que vous savez qu'au cours de ce dîner, Wo si tawi ɗo anndi fendo ko ɓe waɗi on dîner ɗon, e fendo ko ɓe mottondirno ɗon ɓe ñaami. Le président a déclaré Président on wowluno que personne ne pouvait maîtriser cette armée. O hay gooto waawataa maruɗe ɗen l'armée ɗen ɗe heƴa e junngo. Ah, c'est là, monsieur le président, c'est là son problème. Huɓindaade. Bon, huɓindaade, c'est garder et qu'il y a la maîtrise. C'est ça? Passe. Hein? Et que lui-même ne pouvait pas maîtriser cette armée. O kanko tigi hari o waawataa huɓindaade l'armée ɗen. Et qu'aucun civil ne pouvait maîtriser cette armée. O civil jo kadi waawataa warde e waɗude ɗum. Ah oui. Oui. Alors, est-ce que celui qui préside un pays, qui dirige un pays, doit faire de telles déclarations? Wo si tawi hooreejo marɗo leydi no duwa wowlude e sugu ɗin konnguɗi. Tawi ka feewa lonti on, tawi non feewa, ɗum miƴa ko moƴƴi wallay. Bon, si c'est la personne, est une personne correcte, mais si ce n'est pas ça, elle peut dire. Est-ce que ce n'était pas une façon de donner carte blanche à l'armée ce jour? E nde ñande haray na innugol l'armée ɗen ko ɓe waɗi kon, moɗi haray no haani. Haray? Si nde ñande, si na hollugol l'armée ɗen ko ɓe waɗi kon, haray ko haani ɓe waɗi. Way si woniri non. Ouais, si c'est comme ça, c'est dire ça. Est-ce que, au cours de votre entretien, est-ce que le président Moussa Dadis Camara s'était engagé devant vous à engager des poursuites contre tous les auteurs de ces massacres? O fendo fotu, o yawno ɗon, est-ce que o foduno on, o inni waɗuɓe ɗin masiibo fow, junngo fawete maɓɓe, so o waɗuno ɗum? Ah, min hay so wono mi nanaali, mi faamaali kadi. Même s'il a dit, moi je n'ai pas entendu, je n'ai pas compris aussi. Voilà. Donc, le pardon seulement ne suffisait pas. Oui ou non? Ko ko jeeju ma ɗon kon tun ya accan mo ɗum ɗon waawataa yonude. Ouais. Oui. Alors, vous avez dit que la France avait apporté une aide médicale à la Guinée, mais que malgré ça, on vous obligeait à aller acheter les médicaments à la pharmacie, si je ne me trompe pas. Vous maintenez ça? Wo a yettike ɗon France, ɓe hokkuno on lekki. Kono ɗum ɗon fow, ɗen lekki ɗe kadi ɓe windane on yahay soodoyon pharmacie. Ko non woniri. C'était comme ça. Ko premier ka début ɓe ñawdi men seeɗa. Kono ka non lekkel ɗen moƴƴi. Sa ƴetti ɗe douleur ma on fof, ɓe ɗanora. Ɓe waɗi ordonnance. Sa simple douleur nangi ma, ɓe waɗa ordonnance, ɓe jonna un. Le premier, au début, ils nous ont donné, ça nous a soulagé. Mais quand ils ont su que ça soulage les douleurs, maintenant on prescrit, on vous donne l'ordonnance, vous allez vous achetez. Donc, cela veut dire que vous avez même été privé des médicaments donnés gratuitement par la France. Ɗum woni so ɓe ko jonni on, okki on kon, ɗum ɗon tigi ɓe daɗuno on ɗum ɗon kadi. Oui. Alors, sur une question posée par Monsieur le Président, vous avez dit que la seule personne que vous avez reconnue parmi les bérets rouges qui vous ont agressé, c'est le colonel Pivi. Est-ce que vous êtes formel là-dessus? Innu ɗon kadi ko ɓe lanndi on ɗon, ɓen béret rouge ɓe fop, ɓen hakkunde maɓɓe ɗo mo anndituɗo on ko colonel Pivi. Est-ce que a qirritike ɗum kadi? Mi qirritike ko Pivi, mi anndi non ko yimmo ɗo mi annditi mo. Ko kanko tigi ni, himo ɗo. C'est Pivi que je connais. C'est à partir de là, je l'ai reconnu. C'est lui-même, il est là, c'est lui. D'accord. Alors, je veux savoir, quand vous avez été embarqué à bord de ce véhicule, du stade jusqu'à Bomboli, est-ce qu'on vous a roué des coups à l'intérieur du véhicule? Mais kan waare mo humba ɓay ɓe jawni on ɗon ka stade Bomboli, est-ce que ɓe fawno ma junngo ton? Ka nder oto? Non. Non. Ka ɓe tufno lan ɗo. Sina ko ɓe ɗo mi ndaaru ɓe. Donc, quand ils m'ont donné, ils m'ont perforé ici, là, ils m'ont dit de ne pas les regarder. Bon. Ko ɗum ɗon ɓe falla junngo fus ka nder ton. C'est ce qu'ils m'ont dit jusqu'à arriver à Bomboli. Alors, est-ce que selon vous, les hommes de Pivi pouvait agir sans ses ordres? An e ganndal maa, yimɓe PV no waawi waɗde ɗum ɗon, sinaa haray e nder yamiroore, haray ɓe yamira? Si ɓe yamira, ɓe suusaa waɗde, ɓe laama. Si ils n'ont pas reçu l'ordre, ils ne peuvent pas le faire parce qu'il y a un chef. Est-ce que vous pouvez vous tromper du jour de votre agression? O si tawi ɗon waawi, est-ce que ɗon waawi yejjitude ñande ɓe waɗi on o masiibo ɗo? Ɗum ɗo amma e miide tala on san paykun on kun Alpha Omar Bari. Ça suffit. On, je ne peux pas oublier. Gila ɗum, ka wi soojeeji o na ko ɓe tuno baaba, ɓe ari baaba ngan. Puis, j'avais un enfant, Alpha Omar. Dès qu'il voit un militaire, il dit, ah, c'est ceux-là qui ont administré des coups de poignard à mon père. Est-ce que vous pouvez vous tromper du lieu de votre agression? No waawi faytude ka ɓe masimbini on ɗon? Plaque pharmacie Bombol on fata aduna ñande mi rewi ɗon. Plaque pharmacie Bombol, je ne vais jamais oublier là-bas. Chaque fois que je passe là-bas, je me rappelle. No woodi ay yimɓe Bombol ɗon, hoolino mi maayi, ɓen ɓe anndi mi maayaali, ɓe arno ka bureau an Bambeto, bo dargol an felsita, miɗo juuti balɗe. Voilà, ceux qui ont, là-bas, il y a des gens qui ont pensé que je suis mort. Quand ils ont su que je ne suis pas mort, ils sont venus chez moi me féliciter et dire à maman que vraiment j'ai la longévité. Est-ce que vous pouvez vous tromper des gens qui vous ont agressé? Est-ce que ɗon waawi faytude masimbinɓe on? Ɓee ɗoo, si mi yi'ii ɓe nii, mi annditay ɓe. Non, comme no miiri club PV ɗo, mi anndi mo ɗoo nii. Ceux-là, si je les vois, je vais les reconnaître. La manière dont j'ai vu Claude PV ici. Merci beaucoup, Monsieur Sekouna. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Honorable assesseur de m'avoir passé la parole. Monsieur Barry, Oui, président. Vous confirmez avoir été arrêté et poignardé par les éléments de colonel Pivi ce jour 28 septembre 2009? O si tawi a gerritike ko a nanngaama ko yimɓe colonel Pivi woni kadi ko masimbin ma tufo ma ɗe laaɗe ɗon. Ko kamɓe tigi. C'est eux-mêmes. Est-ce que pendant votre agression, le colonel Pivi avait demandé à ses hommes d'arrêter et de vous libérer? Fenndo ɓe masimbinta ma, est-ce que Pivi no yo ɓe accu, ta ɓe waɗa masibo yo ɓe accite, so waɗuno ɗum? O wolaali dey. Il n'a pas dit, hein. Donc il les encourageait à commettre ces actes. Modi hare, mo, o ɓeydanen no tun limaani yo ɓe waɗu ko ɓe watta ko. Normalement. Normalement, oui. Est-ce que vous pouvez confirmer que les éléments qui étaient avec lui étaient sous son commandement? Wo si tawi ɗa waawi fillitanaade jamaa on, ɓen yimɓe ɓe o wondunoo, ko e ley konngol makko wonnoo. Ɓen ɗon fof, kanko, ko konngol makko, kamɓe wondi, ko ordre maɓɓe, ordre makko ɓe gollirde. Non, c'est, et tous, ils travaillaient sous son ordre. Est-ce que les éléments de Tiegboro, de Pivi étaient au stade dans le cadre du maintien d'ordre? Est-ce que yimɓe Pivi ɓen ko naɓunooɓe ka stade ko maintien d'ordre? Wargol jamaa o naɓunooɓe. C'est pour tuer le monde, c'est ce qui les a envoyés là-bas. D'accord. Monsieur Barry, est-ce que vous savez que le commandant Toumba a affirmé à cette barre avoir vu le colonel Pivi en compagnie, vers Belvédère en direction du stade en compagnie de ses hommes armés jusqu'aux dents? Wo si tawi a anndi Tumba inni ɗo o yino colonel Pivi e yimɓe makko ɓen, tellen Belvi ɗon, ɓe arde tellen ka sa ɗon tawi ɓe ƴokki, ɓe jogi armeji tigi tigi. Ko Tumba kadi woori ɗum ɗo, o ɗa anndi ɗum. Ko ɗo woniri. Comme ça. Est-ce que cette déclaration ne vient pas confirmer la vôtre à cette barre concernant la présence effective de colonel Est-ce que ɗum ɗon wonginaali konngol maa ngol ɗo fii innugol o arno ka stade? Si. Si tawi nde yewtere Tumba gonginaali ko woɗa ko ɗo kon o arno ka stade. Non woni gonginay, parce que ɓe yeddude mais ko gonga men ta fii, gonga ta wowlude. C'est vrai, c'est-à-dire il nie aujourd'hui, mais c'est pas facile. La vérité, elle est là. Monsieur Barry, est-ce que vous savez que le colonel Pivi est renvoyé devant ce tribunal criminel pour vol, pillage et autres infractions? O si tawi ɗon anndi ko addiri mo tribunal, yeeso tribunal ɗo kon, ko fii waɗugol guyaale, lacca piiji yimɓe ɓen, barmina yimɓe wo, ko ɗum ɗon addi ɓe ɗo. Ko ɗum ɗon ɓe addiri mo yeeso tribunal on ɗo. Oui. Oui. Est-ce que ce jour, vous l'avez vu venir avec des objets appartenant aux manifestants? Wo si tawi nde ñande a yiiruno mo piiji ɗo itti e juuɗe manifestant ɓe ɓen? O ittaali lan de. No, o si tawi a yiiruno mo piiji ko, piiji ko tawata ko piiji manifestant ɓe ɓen. Kanko hoore makko. En personne. Mi yiiraali. Je l'ai pas vu. Fayɓe makko ɓen jogi armuji ɗin. Ce sont ces enfants-là qui portaient des armes. Parce que min ko ɓen tufimmi. Moi, c'est ceux qui m'ont percé. Je ne parle pas d'armes, je parle des objets. O ina pinkaje. Moodi ko piiji manifestant ɓe ɓen, awa pawle maɓɓe ɗen. Comme des téléphones, par exemple. Téléphone ji, o si tawi on yiino ɗum. Si mi yiirno mo? Ah. Non. Non. Et ses éléments? Yimɓe makko ɓen kadi yiirno ɓe? Non. Non. Est-ce que vous savez que le commandant Toumba, aide de camp du président Dadis, a affirmé à cette barre ce qui suit? Toumba, le pouvoir est dans la rue. Il faut les mater, ils vont le regretter. Wo si tawi ɗon anndi, commandant Toumba yiituno ɗo, aide de camp Moussa Dadis on. O inni mo Toumba, laamu ngun hingo ka taw. Wo ko yo on piyu ɓe ninsinon ɓe. Wo si Toumba wolno ɗum, wo si a anndi ɗum ɗo. Non, hay so holli mi, mi nanaali, mi Même s'il a dit, moi, je l'ai pas entendu. Est-ce que les manifestants n'avaient pas été matés au stade? Est-ce que manifestants ɓe piyano, ɓe matano ɓe no ɓe wori no? Ɗum no ɓe waɗi woɓɓe. Ils ont bastonné d'autres, ils ont tué d'autres. À travers cette déclaration, est-ce qu'on ne peut pas dire que le président Moussa Dadis Camara est le cerveau de tout ce qui s'est passé au stade? Si woniri non, ɗen yewtere ko yewta kon. Si tawi ko non, est-ce que ɓe innata neene baaba Muran nun ko Moussa Dadis Camara? Ko kanko, ɓan C'est lui. C'est lui qui est le président. Est-ce que vous n'avez pas constaté la joie sur le visage de colonel Pivi et de ses hommes parce que l'instruction donnée par le président Dadis de mater les manifestants avait été respectée? Reprenez, s'il vous plaît. Je dis, est-ce que vous n'avez pas constaté la joie sur le visage de colonel Pivi et de ses hommes parce que l'instruction donnée par le président Dadis de mater les manifestants avait été respectée? Wo si tawi on yaari welo welo ngon e yeeso maɓɓe, tawnde ko président on yamiri kon waɗaama. Ɓe welti ɗum. Ils étaient contents de ça. Est-ce qu'en tant que président, il n'avait pas l'obligation de protéger ses citoyens? En tant que président de la République, est-ce qu'il n'avait pas l'obligation de protéger ses citoyens? Ɓay non, ko kanko woni chef, hooreejo leydi ndin. Est-ce que nde ñande golle makko ina hiwgol citoyen ɓe ɓen fof? Ɗum duwano. C'est ce qui devrait. Est-ce qu'il n'a pas failli à sa mission? Est-ce que o woopaali golle makko ɗen? O woopi buy non. Beaucoup, il a raté beaucoup. Même. Monsieur Barry, qu'est-ce que vous sollicitez de ce tribunal? On anndoto ɗon kuuro e tribunal on. Ah, ɗo jooni min, ɓay Allah ɗi ɗowti ka goonga e fenaande senndirte. Bon, moi maintenant, aujourd'hui, comme Dieu fait que nous sommes venus, le moment de déceler la vérité du mensonge est arrivé. E senndirde goonga e fenaande haray, on tigi torii ɓe ballal. Ils n'ont qu'à déceler du mensonge de la vérité. Et je demande aussi une aide. On haray ko ɗum nder ton. C'est ce que moi je On tigi sollike ni ko min jaɗon nenan on. Donc, mi jiidike, mi alaa ɓeyngu, mi alaa moyen ɗaɓɓugol dépense ni fewndo. Je souffre, je suis le premier de la maman. Aujourd'hui, je n'ai pas de femme, je n'ai pas de force, je n'arrive pas à trouver le quotidien. Min mi wonda e ko ɓiɓɓe am ɓen janngirta ko mi heɓata fere yoɓgol, ay ɓe ramani lan naɓi ni, taw ni hay taw parce que ton économie no ton. Bon, ay ɓe ala janngo école ni, c'est manque de moyens an on. À cause de manque de moyens, mes enfants actuellement, je les ai envoyés à l'heure parce que ils ont été vidés, je n'arrive pas à donner les frais scolaires. Ni, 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 C'est bon, hein. O yoni. Je vous remercie, Monsieur le Président. J'en ai terminé. Merci, Monsieur le Président. Merci, Messieurs les assesseurs. Je vais poser seulement une question à la suite d'une lecture que je vais faire ici. Vous allez écouter. Bien. Je suis avec le procès-verbal d'audition de partie civile de monsieur Mamadi Kouma, qui était le commissaire de la police Bellevue. On jooni haray ko Mamadi Kourouma, commissaire jo police Bellevue on. Kanko ko wowlunoo kon, ko ɓe lannunoo mo kon, omo ɓuccane ɗon, o janngane ɗon seeɗa. Avec la permission de Monsieur le Président, je lis ce petit extrait au niveau de la page 4 à la fin et au début de la page 5 du procès-verbal de Monsieur Mamadi Kourouma. Oui, lisez. Bien. Il a été posé la question au commissaire Mamadi Kourouma. Ɓe waɗno lanndal commissaire Mamadi Kourouma. Quelle a été la suite des événements ? Ko honɗum wonnoo ko feƴƴi e nde ñande 28 septembre? Le commissaire Mamadi Kourouma répond. Hino ko jaabi ko. Après 14 heures, E ɓaawo 14 heures, le lieutenant René, mon commandant de peloton, est venu à ma recherche. Lieutenant René, commandant peloton an, o ari, o ɗaɓɓitimmi. Comme nous avions un compte rendu à faire, nous sommes restés à la terrasse. Ɓay meɗen duwanoo waɗde compte rendu, men woni ka terrasse. Nous sommes à la page 5. À 15 heures, le commandant Pivi est venu de la ville et qui se dirigeait, je reprends, à 15 heures, le commandant Pivi, qui venait de la ville et qui se dirigeait vers la Bellevue, Comme tellin 15 heures, commandant Pivi iwi ka saare, arde mo yaade tellin Bellevue. A observé un arrêt auprès de nous. O dari takko amen. Il nous a demandé si la situation est calme. Ndaari men si tawi muran ɗum, maa de situation on kalmike. Nous l'avons répondu par l'affirmative et il a continué. Men wolani mo, "Ii, fenndo ɗo ɓutti," o jokki yaadu makko ndun. Est-ce que en disant que commandant Pivi était au stade ce jour et il était un peu partout dans la ville, jusqu'à Bomboli, là où on vous a traîné au sol, est-ce que c'est vous seulement qui avez parlé de lui ? O, si innama nde ñande kolon Pivi arno ka saare nde ñande, o jindi e saare nden fof, haa ka ɓe naɓi on Bomboli ɗon, e yewtere ɓe nden, est-ce que hara gonginaali yewtere nden? Haray woni gonga mo tawa, ɓedday tun. Ça fait, c'est la vérité. Il fait partie, ils sont en train de nier seulement. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Monsieur Barry, Président. Votre poignant témoignage indique l'usage de couteau, n'est-ce pas ? Oui, ko seediɗaa ɗoo kon, ko batte laɓi, woni ko laɓi ɗin, laɓi kin ɓe waɗiri ma. Ko laɓi kin, oui. Kural memaali. Moi, une balle m'a pas touché, mais c'est le couteau. Est-ce que le couteau, c'est quelque chose qui est utilisé dans le cadre de maintien de l'ordre en Guinée ici ? Ene, laɓi kadi no tawa ka maintien d'ordre Guinée ? Alaa. Non. Normalement, ça fait pas partie. Vous avez témoigné également l'usage de civils avec les militaires. Est-ce que c'est quelque chose qui est courant en Guinée ici ? Est-ce que ni wono civil ɓe ɓen wondugol e militaire, est-ce que ɗum ɗon are no wowti, no wowi kadi ɗum waɗde? Soori ɓe ɓen, ɓe jillindiro e civil ɓe ɓen ɓe yaada. No wowa, jara kadi. Non, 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 ça ne fait l'habitude, mais c'est même pas bon aussi. Est-ce que cela est du pur hasard ou ça relève d'une planification savamment orchestrée à haut niveau ? Ko ɗum ɗon woni haray, si tawi ko non, est-ce que ko goɗɗum woni, ɗum ɗon hari ko eɓɓana ɗum dow? Ko ko ɓe waɗi. Ko préparé ɗum. C'est quelque chose de préparé. Et votre témoignage également touchant indique également que ce n'est pas seulement pour maîtriser simplement, mais c'est pour massacrer, tuer, parce qu'on vient voir que vous êtes effectivement mort. On parle même des tentatives d'égorger. Ah, ko ɗum non woni haray na gol wuren, hakko barmingol, masiɓina, wara, parce que an tigi ɓe falno ma warde. Oui. Allah sauve mi. C'est Dieu qui m'a sauvé. Savez-vous également que cela s'est passé à grande échelle, donc on peut bien qualifier cela de crime contre l'humanité. Ko ɗum ɗon woni, ɗum ɗon ko masiibo adunayankowal ɓe waɗi ɗo, aduna Allah on fow, ko ɗum ɗon woni crime contre l'humanité. Oui, ko ɗum woniri. Vos témoignages indiquent, n'est-ce pas, également que vous avez des incapacités permanentes au-delà de votre personne, de tout votre entourage qui est touché, vos enfants, votre mère et tout ce qui s'ensuit, n'est-ce pas ? Ko ɗum non no firi onon kadi, tigi tigi on, onon on heɓi barme, on jukki, woni kadi ɓeynguure nden fow heɓi ella ɗum ɗon, gibi fay ɓen haa yumma mum. Haa yumma, ɓen. Oui. Woni sabu dogi acci mi fi. Ma femme m'a quitté. Parce que mi alaa bon moyen dankora ɓe. Parce que je n'ai pas de moyen. Comment je peux la nourrir ? Elle m'a quitté. Monsieur Barry. Oui. En termes de sentiment de justice, qu'est-ce que vous ressentez aujourd'hui, 13 ans après ? Jooni non, miijo mun on, telle makka justice, ko honɗum woni miijo mun fenndo ɗo ka joɗɗunon yeeso o tribunal ɗo? On ti miijo an hewti fenndo hannde, goonga no yaltude, ko ɓe ɓeydu waɗitagol on ti. Ma pensée aujourd'hui, je suis sûr que la vérité sort maintenant là. Ce que je demande, c'est d'augmenter encore l'aide, de nous aider maintenant. Encore du courage, Monsieur Barry. Monsieur le Président, je vous remercie. Merci. Monsieur Barry. La photo dont on dit qu'il ne s'agit pas de vous. On photo mo ɓe inni na an. Est-ce qu'on vous a présenté une personne qui se réclame être celle sur cette photo ? Est-ce que holli on goɗɗo innuɗo ko kanko woni ka photo ɗo? On alaa ɗo présentoto ɗum ɗo. Il y a pas quelqu'un qui va se présenter ici. Il y en a pas ça. Donc on se contente systématiquement de dire que ce n'est pas vous. Ah, kamɓe ko ɓe innu ɗum ina an, kono ɓe yaltinaali goɗɗo ko ɓe inni ko kañum. Kamɓe ko fii na wonu goonga, ko wonu fenaande. Sans en rapporter une quelconque preuve contraire. N'est-ce pas ? Ɗum ɗon woni hare, ɓe addaali goɗɗum ko waawata fiirde ina an ni. Ah. Oui. Voilà.